Merhaba ve günaydın. Bugün günlerden pazar. Biz de köye köpeği sevmeye geldik. Evet. Şurada. Çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı. Dombik. Arkadaşlar bunun adını siz koyun. Olmadı mı? Efe seni yiyecek bu. Üstüne sürdürme. Üstüne sürdürme. Emre köpek bakacak oraya belli. Çocuk. Bakacak. Allah beni. Çok beni çek. Bu çocuk. Buradan gidelim. Bu düz buradan. Bak. Gel küçük köpek. Arkadaşlar bu tek kardeş olduğu için o yüzden bu kadar şiş. Şişko değil. Emine hani yüzü yanakları buraya asılmış köpekler var ya onlara benziyor. Çok tatlı. Kuyruğun ucunda küçük beyazlık var bak şurada. Şaşırmış abi. Ayağım sıkıştı oraya. Ayağı sıkışmış. Çıkar. Kızım. Gel. Küçük köpek. Geliyor. Ya fış. Evet arkadaşlar geliyor. Ya fış.